Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Kembali lagi ya di channel saya Reza Pandedisi. Baik, di video kali ini saya ingin membuat sebuah pisau lagi ya. Bahan yang kita gunakan ini baja per ya, sudah dipotong. Ini kiriman saudara kita dari Riau ya. Luar biasa. Ini sudah lama ya dikirim, cuman lupa naruh ya kemarin, ini baru ketemu ya. Jadi mau kita bikin pisau ya. Terima kasih buat abang yang di Riau. Oke, lanjut kita proses. Oke ya, lanjut kita sepuh.
Oke, lanjut kita buat gagang ya. Lanjut kita bor ya, pengeboran seperti biasa ya. Kita pakai mata bor 5 mili. Baik, sudah kita bor ya, sudah terpasang.
Oke bosku, seperti ini ya hasil akhirnya. Untuk penampakan bilah ya. Ini bahan baja per ya. Terlebar 4 cm ini. Ketebalan di 5 mili menipis ke ujung ya. Panjang bilah ini 37 cm ya. Untuk model ya. Oke, kita tes tebang pohon dah, pohon kering. Sangat enak ya. Aman ya. Lumayan besar.
Oke, sekian ya video tutorial dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Sekian, terima kasih.